Hommikust teile, meie armas hommikukohvi kuulaja. Tere hommikust sulle, Janek. Tervist, tervist. Tere hommikust. Mul on nii hea meel, et sa võtsid selle aja ja tuled täna hommikul minuga siia rääkima, et me oleme täna kahekesi ja kõik, kes te olete siin Facebookis, siis meid kuulamas vaatamas, ütle meile tere. Ütle, kus sa oled meid hetkel kuulamas ja vaatamas ja mis minu arvates on hästi oluline, jaga seda vestlust ka oma Facebooki kontol, vajutasid see share või jaga, sest võib-olla keegi, kes ei tea siia lehele tulla, tahaks ka kuulata, millest me rääkima hakkame. Ja uskuge mind, täna meil tuleb hästi väge vestlus. Ma arvan, siit sa saad kuhjaga inspiratsiooni, aga kindlasti motiveerib siin see vestlus tegudele. Meil on 133. hommikukohv ja ma küsingi algul siis, Janek, et kuidas sina hommikut alustad, kas kohviga või mitte? Ja kaks-kolm aastat või isegi natuke rohkem. Ma arvan, see kohvirutiin mulle hommikul tavaks sai ja ega ma nüüd ilma kohvit hommikul väga ärgata ei saagi. Et, ütleme nüüd, mina sellist piima kohvi juurde panes, ma panen sellist topelt espresso alati endale kõrvale ja naudin seda, et ma olen suur kohvifänn ja ütleme niimoodi, et minu rutiin hommikul algab kindlasti kohviga. Mm-hmm. Et lihtsalt mustalt joodki toplet, espresso magusat ka midagi sisse ei pane? Täitsa mustalt ja ei minust on suhkur ja selline piimane oljus, see on rikub kohvi ära. Et mulle meeldib seda kibedat isegi maitset nagu tunda ja nii-öelda seda maitset tunda nii-öelda ütleme niimoodi. Mm-hmm. No näed, meil ei ole vist ammu olnud kedagi, kes niimoodi mustalt kohvi joob. Veel tervitan kõiki, kes on meid nüüd kuulama tulnud inimesi järjest koguneb, et kirjuta ikka, kus sa oled meid kuulamas ja kas sa kuuled esimest korda, võib-olla juba mitmendat korda ja jaga ka oma Facebooki seinal seda meie vestlust. Mulle tegelikult väga tihti meeldib ka külalisest natuke rääkida, kui ma teda tunnen isiklikult. Ma väga isiklikult silt küll Janek ei tunne, aga ennem kui ma lasen sulle ennast tutvustada, siis ma küll saan seda öelda, et me tegelikult oleme ühest kohast pärit. Meil on küll vanuse vahe päris suur, et mina sind kooliajast ei mäleta, aga ma tean, et minu ema mingil viisilist oli see õpetaja. Sinu ema juures käisin mina trennis, sest sinu ema käes sain ma aeroobika pisiku, mis mind viis tegelikult aeroobika treeneri paperite tegemisel, nagu täiesti huvitav on. Ja tegelikult ma arvan, õde vend on kuidagi mingil viisi sinuga kokku puutunud, aga ma arvan, et selle pärast oled sa mul alati olnud südame lähedal, ikka hoitakse kokku, enne kui sa oled ühest kohast pärit. Ja siis eelmine aasta mina oma kolme pojaga olin ka Münchenis, tulime vaatama siis Euroopa meistrivõistlusi kergejõustikus ja ma mäletan, me valisime pileti ekstra selle järgi, et 10 võistlejaid vaadata, et Eesti ja 10 võistlus, kes ei teaks, on ju nagu käivad täiega kokku. Ja ma arvan, et see oli üks meie vägevamaid elamusi, mis mul üldse elu jooksul on olnud, et vaadata tiitlivõistlust, sa said selle pronksi, on ju. Et see on selline asi, me siia maani vahel lastega sellest räägime, nii et täega aitäh sulle selle eest, et sellise elamuse osaliseks saime. Nii et nüüd sa saad rääkida, siis ma ütlesin küll ära juba on ju natuke, kes sa oled ja mis sa oled, aga võib-olla on sul veel midagi, kuidas sa ennast sooviksid tutvustada neile, kes nüüd ei tea tegelikult, kes on Janek. Ja ma olen 29-aastane noormees, kes praegu tegelikult elab ja paikneb Ameerikas, mis on selline, võib-olla, ma ei oska öelda, Eesti mõttes natuke halba, et ei saa väga palju siin Eestimel olla, kuna minu töö on ikkagi nii, et ma olen profisportlane, ütleme, et siis mul Ameerikas on need võimalused paremad, siis ma paiknen seal ja Eesti sattun üsna harva, aga jah, ma tegelen 10 võistlusega, nagu sa juba suutsid seda öelda, et ja minu nii-öelda, kui süda on spordi sees ja mulle meeldib igat moodi sport ja selle sees olla ja teiste spordialadele ka kaas elada, et praegu kusjuures taustaks käibki ralli ka, et mis on see nädal vahetus on täitsa selline teemaks, et kõik Eesti sporti ma jälgin ja kõige rohkem isegi kergesti kõrval on nagu korvpall usku ja mulle korvpall väga meeldib, et ja üleüldse, et eelmine aasta sai abieluranda ennast veetud ja olen õnnelikus abielus ja mul on Ameerikas kodus väga
väga armas koer ka, keda ma saan isegi nagu mõnes mõttes algselt öelda nagu minu poeg, et aga jah, mul on veel väga, väga tore pere, kes elab Vändras ikkagi veel, vanemad, et olen väga tänulik neile ja vend ka, kes elab Tallinnas ja tema juures ma pesitsin hetkel, et ütlen niimoodi, et olen väga tänulik oma pere üle, et kus veega või ilma need ma poleks siin ka praegu, et just sportlasteel. Et ma oskagi väga rohkem ennast väga praegu kirjeldada, et need on minu elu kõige tähtsam, nagu nii-öelda elus kõige tähtsamad asjad, mida ma väärtustan ja nende peale nagu mõtlen. Ja seda tegelikult on näha, kui toetav su perekond on, et ma nendega päris palju veitsin aega selle eelmine suve, need päevad ja ma tervitan su ema isa, su venda, noh, abikasad ka, ta küll kõigest ei saa aru, mis me räägime, aga noh, tervitada võib ikka on ja. Just, täpselt. Ja tegelikult ma napsasingi selle aja, et ma nägin, et sa oled Eestis ja sest noh, kui sa oled Ameerikas, ongi keeruline sul siia otse-eetrisse tulla, seal on keset tööd, eks? Nii et just. Seda tänulikum olen, et ma tean, et sa oled ju praegu ka treenimas ja sellest me kõigest jõuame rääkida. Kuule, aga miks just 10 võistlus? Oh, see on keeruline küsimus, aga minul on, ma arvan, selline kõige lihtsam vastus, et ma arvan, nii et kui tahta nii-öelda maailma tipus sporti teha, sellel alal sa peaksid olema ühel alal ikkagi väga hea ka ja ma sain üsna noorest teast aru, et ma üheski alas maailma tippu kahjuks ei saa ennast ja kuna mul selline põhi oli üsna hea just erinevate alade mõttes, siis mul selline koordinatsioon tekis päris hea ka, et selline tehniline tunnetus oli, sain noorena päris hea ja siis see üleminek oli minu jaoks üsna lihtne 10 võistluseks, kuna ma oskasin enam-vähem kõik alasid enam-vähem teha, aga ma teadsin, et ma ühelgi alal ei suudaks maailma tipus olla, siis kui ma suutsin nagu enam-vähem selle 10 võistluse kuidagi kokku panna mingi noorene, oli juuniori teha see esimest korda, siis ma vaatasin, et nagu väga midagi teinud selle jaoks, aga ma tegin põhimõtteliselt juuniori MM-i normi ja siis peale seda mõtlesin, et see on päris huvitav nagu idee, et ja peale seda ma ütlen niimoodi, et ma pole nagu tagasi vaadanud ja 10 võistlus on selline ala, mis mulle on nagu mind on köitnud ja selline raske töö on mulle alati meeldunud ja see on ka üks põhjus kindlasti, miks ma seda 10 võistlus teen. Kui vana sa siis olid, kui see otsus tuli, et sa nüüd, mis see junior MM on? 19 äkki ma olin, et enne seda ma olin rohkem hüpetel, tegin, viskin tegelikult oda, viskin tõdelemd. Hüppasin kolmikud, hüppasin kõrgust, et need nagu mulle meeldisid, aga ma ei olnud nagu selline, ma ei olnud väga talendikas just nendel nagu üksikaladel, et ma arvan, et kõik alad nagu kokku pannes kuidagi mulle sobisid ja see 10 võistlus ongi tegelikult selline huvitav, et sa, ma arvan, ta ei saa, on ka erandeid, aga üksikalades sa ei enamus nagu 10 võistlused ei löö kuskil läbi, et ei ole talenti, et ka kui sa suudad enam vähem asjad kokku panna, siis sa võid olla väga, väga hea 10 võistlus. See on tegelikult ju üks, mõttes on see suur vastupidavus ala, see 10 võistlus, et mis on selle 2 päeva jooksul, kui sa ütlen igaks üks kuulejale ka, et võibolla keegi ei tea, mis see 10 võistlus on ju, et 2 päeva jooksul sa tegelikult teed läbi on ju 10 erinevat ala, et mis on seal see kõige raskem hetk nende 2 päeva jooksul? Eks seda nagu hetk ei olegi, see on pigem kogu aeg sa pead olema valves nii-öelda, et sa ei saa nagu mõtetega eemale minna nüüd, et ma lasen kuskil kergemat, et see on algust lõpuni sa pead olema valmis kogu aeg, sa pead olema mingit teatud rasketeks momentideks valmis, sa pead olema valmis, et kõik ei lähe sinu radapidi, et see on nagu arv nagu elus ka samuti, et sa ei saa olla kogu aeg, et nii-öelda leiva luusse lasta ja nii-öelda kõik tuleb lihtsalt, et sa pead olema kogu aeg valvas, olema kindlasti kogu aeg selline valmis, et midagi võib juhtuda, vahepeal läheb väga hästi, aga siis sa ei tohi järgmise ala minna peale, et sa oled nii hea ja mida iganes, et sa pead kohe jälle ennast maha rahunema ja uus ala nii-öelda tuleb korraga, et see on selline keeruline, et see ei ole niimoodi, et 10 sekundi jooksid 100 meetrit ja nüüd on nagu saad järgmise, kui saad järgmise raundi, siis saad selle peale mõelda, aga mõelda niimoodi, et jooks, siis on 3 katset, sa pead selle ajaga ennast kokku võtma ja ära tegema, et kõike võib selle ajaga juhtuda ka, et siis selleks nagu valmis olema ja nii-öelda valvas olema, et kõik ei saa minna lihtsalt ja kergelt.
aga kui sul esimene päev saab läbi ja sa lähed magama ja kas siis saad nagu korraks lõdvaks lasta mõtted kuskile mujale või tegelikult ikkagi ka on see öö ja kõik see ühest päevast teise minek ka noh, kohalolu? jah , ega ütleks niimoodi , ma ütleks ühte teist asja , et selline kui nagu kõige suurem nagu närv tekib tavaliselt enne 100 meetrit ja enne nagu 110 meetrit tõkkejooksu ehk siis teise päeva hommikul . kuna kui selle saad ära tehtud , siis selline väike selline langus tekib , lihtsalt ongi selline , et esimene start on olemas , nüüd saab natuke maha rahuneda . aga eks peale esimest päeva ikkagi eks väga magada ei saa , et isegi kui sa oled nagu väsinud , siis närv on ikkagi sees , et see teine päev on , ütleme niimoodi , kümnevõistlejate nagu nii-öelda kümnevõistlejapäev . esimene päev on selline , kus sa teed oma kiiruslike omadustega ja plahvatuslike omadustega kõik alad põhimõtteliselt ära , aga teine päev on , kus sul tuleb tehnika mängu ja nii-öelda õige kümnevõistleja tuleb alles mängu , et esimene , et selles suhtes see on kõige raskem tegelikult , et esimene päev on ikkagi väga lihtne võrreldes teise päevaga , siis ongi see , et ja noh , kui sa teise päeva hommikul ärkad ka või magama lähed , siis sa oled ikka väsinud ja sa oled ikkagi üsna nagu kinni omadega lihaste mõttes , et siis see on eriti raske , et nagu sellist väga lõdvaks laskmise momenti tegelikult ei ole , kui aus olla . Kui kaua sa pärast sellest taastud, kui võistlus läbi on? jah , ega ma selline laias laastus ma võin öelda , et nädal aega on selline , kus väga nagu liigutada ei taha , kuna lihtsalt no ega ütleme 2-3 päeva kindlasti niimoodi , et ei taha isegi kõndima minna ega midagi , et aga jah , nädal aega ütleme niimoodi , siis saab jälle vaikselt hakata treenima vaikselt , aga see ei ole ka niimoodi , et nüüd võib jälle hakata võistlema , et tavaliselt on selline ühe nii-öelda selle 10 võistluse 20 võistluse vahepealne aeg on selline kuu aega on kõige okeim , et võib-olla isegi 3 nädalat saab ilusti , aga et see on üsna selline ränk koormus kehale , et ja isegi vaimselt ka , kui sa ikkagi teed hea võistluse või teed isegi halva võistluse , et see on nagu mõlemat pidi on keeruline üle saada sellest , et ega ta kerge ei ole . Mul on peas väga-väga palju küsimusi , ma natuke küsin veel selle 10 võistleja kohta , sest noh , nii palju kui mina ennast mäletan , ma olen ju ka kaasa elanud nendele võistlustele , mul on õde-vend natuke tegelenud mingi spordiga , kus ma olen käinud vaatamas , muidugi mitte nii tipptasemel ja noh , kes me siis ei teaks Erki Noolt on ju ja talle kaasa Just. elanud . Et vahepeal ütlen siis ka tere kõigile , kes meid veel on kuulama tulnud , kirjuta siia alla , kus sa meid kuulad , kus sa meid vaatad ja mida tahaks teada , et kui palju teie olete kokku puutunud , kes te meid siin kuulate ja vaatate 10 võistlusega , et kui palju te seda üldse jälgite ja jagage siia natuke oma emotsioone meile . kes sul eeskujud on , Janek ? on sul üldse ? ega nagu 10 võistluse valdkonnast niimoodi nagu eeskujusid , no ma ei oskagi öelda , ega kindlasti kui noorem olid , siis Erki Noot vaatasid , aga mul pigem nagu eeskujud on ikkagi mul nagu vanemad ja mu vend on suur eeskuju ka , et igapäevaselt see aitab mind , et see on , ma olen aja jooksul nagu olen seda nagu tunnetanud rohkem . Noorena ikka vaatad sportlasi , aga kui sa nagu hakkad rohkem selle peale mõtlema , kes on nagu sind noorest saati aidanud ja sind edasi viinud , siis on nagu eeskujud on ikkagi need , kes on need , et ongi nagu vanemad ja mu vend , et kindlasti pean nendel nagu tänu alati avaldama ja ütleme niimoodi , et mul on selline huvitav asi , kes on mu nagu sportlastest lemmik , ongi kui ma praegu sellise nime ütlen , ma arvan , sa isegi ei oska öelda , aga üks korvpallur ja Tim Duncan , kelle nii-öelda ta oli korv jah , nii-öelda NBA-s USA-s nagu mängis kossu , et tema nagu , kuidas ta võttis sporti ja milline ta oli nagu spordis ja väljaspool sporti , et need on need kaks asja , mida ma olen nagu proovinud endassegi nagu mõtestada ja natuke nii-öelda temastuda , mitte et nagu olla tema , vaid nagu lihtsalt olla selline nagu sportlane tema oli põhimõtteliselt , aga jah , eeskujud kindlasti on minu vanemad ja mu vend , et selles suhtes need on kindlad , mida ma olen aja jooksul aru saanud . lihtsalt kui huvitav kuulata , et ei olegi eeskuju , näed , ta tegi kunagi seal need tulemused on ju , tahad tema moodi , et sa praegu nagu räägidki pigem , et kes nagu inimesena on ju sulle eeskuju , et väga-väga huvitav kuulda . Just ma tegelikult tahakski välja tuua , ongi see minu jaoks isegi kui nagu
sportlane näitab häid tulemusi, aga kui inimesel ma tean, et ta ei ole minu jaoks vastu võtlik ja mulle ta isiksune ei meeldi, siis on väga keeruline temaga nagu samastuda ja nagu eeskujuna võtta. Et mind isegi, kui ta on, ei ole just võibolla kõige parem sportlane ja ei ole võibolla kõige kõrgemal tasemel kuskil elus sporti teinud, siis ja aga ta on inimesena hea ja suudab olla väga nagu vastuvõtlik igasugused asjad. Ma ei oskagi nagu täpselt kirjeldada, aga just inimene iseenesest on minu oleks kõige tähtsam, et kui ta on äge inimene ja oskab olla selline tore, ütleme niimoodi, siis minul on suurem respekt kindlasti nende inimeste suhtes. Ja vabandus, ma segasin sul vastu. Ei, segand üldse, jumala hea, väärtused on sul täiega paigas ja äkki ühe seda. See on nii hea kuulda. Ma küsin natuke veel võistluste kohta ja siis loomulikult me läheme selle juurde, et kuidas sa üldse sportlase karjääri jõudsid. Nüüd, mis on su lemmikala seal kümnevõistluses, mida sa nagu lihtsalt täiega naudid? Sa ütlesid alguses ka, et mis sul hästi välja tuli ja mis sul, või on seal vahe, mis hästi välja tuleb ja mis sulle tegelikult meeldib? Ja mul on nagu kaks ala, mis ma tegelikult võiks välja tuua, et on teisel päeval on teosüppe ja odavise. Ütleme niimoodi, et odavise tuleb enam-vähem nagu kümnevõistlustega võrreldes hästi välja, aga teosüppe on lihtsalt äge selline adrenaliinikas ja saab kõrge lüpata ja saab kõrget maandada nii-öelda mati peal, et need on need kaks nagu ägedat ala minu jaoks, et ja need on need alad. Ja mis selline keeruline on? Tooks nagu kaks ala, mis on keerulised. Üks on nagu selline kuulitõuge on alati minu jaoks hästi nagu keeruline. Mul on selline eite tunnetus on üsna hea või tõuke tunnetus, aga kuidagi see kuul on ikkagi niivõrd raske. See on inimestele, kes kuulavad, on nagu 7,2 kilo, et proovige seda kuulitõugata või isegi üles tõsta, et ei ole just kõige mõnusamselt seda teha. Ja teine on lihtsalt füüsiliselt alati selline 10 ala, eks siis 1500 meetrit. See on kui sa oled ikka natukene raskem kui tavaline nii-öelda, ma ei tea, oska öelda, tavaline keskmajooks ja võibolla siis on nagu ikkagi päris raske seda keha vedida peale 9. alas on lõpus, et see tundub küll videopildis või kui sa vaatad seda otsa ja pilti, kuidas 1500 meetrit 10 võistlus on, siis nad tunduvad nagu longivad ja sörgivad, siis on aga kui vaid teada, kui raske see tegelikult meie jaoks on, siis see on meie jaoks ikkagi suur piin ja vaev, ütleme nüüd siin lõpus. No, mina küll alati mõtlen, et lihtsalt palju lihtsam on mingi kettaheitjal on ju teha võistlust, kui see, kes läheb jookseb mingi 10 kilomeetrit, peab seal vaatu kui pikalt ja pingutama on ju. Kuigi eks see pingutus kuskil maalt on ikka sama. Igat mõttes sama just. Ja, et see on täiega lahe. No, ma arvan, et ikkagi te jooksete 1500 kiiremini kui meie siin jookseb. Vahet pole, et olete 9 ala teinud on ju. Aga nüüd on veel see asi, et mida mina seal tiitlivõistlusel või seal Münchenis mõtlesin, on see, et üks asi on see, et sa treenid ja harjutad selleks kõigeks ja sa lähed ja teed näiteks seda 10 võistlust, nii et te olete lihtsalt 10 võistlejad seal oma vahel. Aga nüüd on rahvas ka ju seal, saalis, staadionil on ju. Just. See annab kindlasti energiat, aga kuidas sa sellega nagu toime tuled, et sa oled ikkagi ka seal ees ja sind ju vaadatakse. See tegelikult ju, kas sa kohe teadsid, kui sa valisid selle ala 10 võistle ja selle, et sa lähed tiitli võistlustele või see ikkagi oli, saad sa seal keskenduda endale? Ma tean, nüüd on nagu palju küsimusi, aga räägi nagu seda osa ka natukene. Nagu selle ütleme niimoodi publikust rääkid, siis ma esimene nii-öelda noorte tiitlivõistlus oli, ma läksin odaviskega peale, see oli Prantsusmaal ja siis ega mind köitis see kohe selline publik ja see kaasa elamine. Et, kindlasti odaviskes ma ei tundnud seda nii palju kui 10 võistlus. 10 võistlus on 10 ala, kus on igal alal võimalik rahvast kaasa tuua oma sooritusele põhimõtteliselt. Et, aga see nagu köitis mind siis juba ja mulle meeldis nagu sellises suurema rahva ees võistlemine. Ja ma tegelikult ise inimesel olen üsna selline vaashoitud ja üsna rahulik, et siis see võistlemine toob minust välja midagi teissugust ja ma saan võtta nendest rohkem välja kindlasti, kui ma võistleks näiteks tühja publiku ees. Ütleks niimoodi, et kindlasti 10 võistlus on selles suhtes, see ala, kus sa saad 10 korda seda staadionil minna, sa saad alati
alati võtta publikut nii palju kui noh, sellepärast mulle see suurema tiitlivõistlus meeldib, et see on alati võimalik staadionil tulla, see on palju rahvast, et kümnevõistlusel saab 10 korda tulla, kui sa näiteks ongi kuulitõuke või üksikala tegija, et seal teedki selle ühe soorituse ära, võib-olla sa ei saagi nagu finaali, siis on korra seda tulla staadion, et meil on selles suhtes see privileeg olemas, et me saame ükstapuha, kuidas isegi esined nendel mitmel alal võib-olla läheb kehvasti, aga sa saad uuesti tulla tagasi ja publik ees nii-öelda võistelda ja nii-öelda seda melu nautida. See on selles suhtes 10 on väga äge tiitlivõistlusel. Väga mõnus, mulle nii meeldib su suhtumine, hästi selline positiivne ja et noh, ei hakka siin midagi vinguma on ju mingite asjad üle. Aga teised võistlejad nüüd, sa vaatad, keegi teeb nagu mega hea tulemuse, sest sina võid teha ju enda elu parima võistluse, kui keegi on sest nagu mitu mees seal hullult paremat, kas sa saad nagu keskenduda päriselt sellele, et sina tegid enda jaoks hea võistluse, äkki sul on seal ka mingid nipid, kuidas sa seal siis, te kõik koos olete 2 päeva seal? Ja see on selles suhtes 2 otsega asi, kui sa ma ütlen nagu üks ots on niimoodi see, et kui sa teed selline mitte väga head võistlust, oled selline enam vähem ja annad mingitel aladel ära, võib-olla võtad natuke tagasi mõndad aladel ja näed, et teine teeb hästi ja ta on nagu sinust nagu rekordite mõttes natukene tagapool, aga tal on võimalus sinust sind võita, siis selline pinge tekib rohkem sisse ja nagu mõtled, et tahaks ikka talle ära panna, aga teine ots on see, et kui sa endast annad kõik, sellest noh, alati ma annan endast kõik, aga kui sa annad endast kõik ja sul tulemused on sellised, mis sa nagu midagi eales pole teinud ja lähed kindlasti rekordi peale, siis mina elan kindlasti teistele sportlastele kaasa, kuna ma tahan alati näha nende parimat sooritust ja kui ma suudan enda parimat sooritust anda, siis mul vahet ei ole mitmendaks ma jään. Kui ma suudan enda parima sooritust anda, siis ma elan nendele samamoodi kaasa, kuna ma tean, mis moodi nad treenivad, mis moodi mis vaeva ja raske tööd nemad läbi lähevad samuti, et miks ma peaks nagu neile nii-öelda, kus ma ütlen, paha soovima või et ma loodan, et nemad teevad halba sooritust, et kui mina andan endast parima, ma luulen tulevad parimad tulemused, siis ma lihtsalt aksepteerin seda, et nemad ongi lihtsalt paremad sellel samal päeval ja nii ongi, et kui on jälle vastupidi, mida on, siis on, nii on, aga ma alati soovin, nagu just 10 ma tean, kui raske see on selles suhtes, siis ma soovin alati kõikide sportlastele ikkagi alati parimat ja ma proovin neile kaasa elata nii palju kui võimalik, sest mina tahan lihtsalt neile ära panna, kui nemad on parimas vormis ja mina olen parimas vormis, et see on alati kõige parem tunne, et kui nemad nii-öelda, neil läheb midagi kehvasti ja selle üle ma tunnen, et nüüd rõõmu, et ma panin neile ära, kuna nad said mingil alal nulli, siis see ei ole nii võrd hea tunne kui ausal, et see on selline minu põhimõte või vaatevinkel sellest. Mhm, see on huvitav kuulda. Nüüd mul lipsas täega see küsimus ära, mul oli mingi ma tahtsin seda öelda, et kes meid nüüd jälle, no jälle tulevad ikka inimesed on ka juurde ja näed, minu ema siin ka soovib sulle tervisi, saad pärast ka neid kommentaare lugeda. Aga võib-olla teil on, kes te meid kuulete ka Janekele küsimus, siis kirjuta siia, et ma lõpus vaatan neid küsimusi ja saan küsida Janekilt. Ma nägin sind on ju seal ja vaatan siit praegu, see on nagu täitsa tavaline inimene selles mõttes on ju. Ja aga sa teed midagi, mis enamus inimestele käib üle jõu. Me ei suuda elu sees selliseid tulemusi teha. Ja kust kohast see tuleb? Ma vahel nagu ma vaatan, no eriti kui ma olin seal koha peal see tiitlivõistlustel, vaatad, et no, Erki Nool oli on ju seal ja vaatad sind seal võistlemas ja no, kõiki neid sportlasi ja kuskil nad kõnnivad sulle vastu. Kõik nagu üks on ju käed ja alad, külles naeratame. Okei, väga ilus on vaadata, teil on ilusad kehad, on ju lihas, et olete töötanud, aga kust kohas see tuleb, et sa saad sellise soorituse nii jõuda? Mis töö tegelikult seal taga on? Oi, see on selline töö ja vahel tegelikult, mida ma arvan, inimesed ei oska hoomatagi. Just noorena on saadud nii palju seda treeni teha, et see põhi on nii kõva all, et mina olen muidugi sellises staadiumis oma nagu just nii-öelda vanuse mõttes ja kogemuse mõttes, et ma ei peagi võib-olla nii palju seda treening, nii-öelda neid treeningitunde võib-olla alle panema, aga mina ütleks, et viimased aastad rohkem on olnud sellised natuke rohkem seda valu kui seda nautimist trennide mõttes, et noorene oli see hästi mõnus, et tegid trenni ja läksid võistlustele, olid selline, said nautida seda rohkem, aga kui vanemaks saad, siis neid muresid tekib ikkagi rohkem ja no, see on nagu loogiline, et keha
keha on nii palju juba seda raskust saanud aastate jooksul, siis vahetevahel ikkagi annab järgi ja siis see nautimise moment just trennide mõttes ei ole just kõige meeldivam. Aga ja seda on nii raske nagu sõnadesse panna, mis me nagu läbi teeme, et kõige nagu selline see õige sõna on, et kui mul läks nagu natuke mõtega nüüd ka eemal, aga et see mentaalne pool on tegelikult veelgi keerulisem, et see füüsiliselt ma arvan enamus inimesed, isegi hobi sportlased, ütleme niimoodi, võivad võib-olla füüsiliselt teha rohkem trenni, aga see mentaalne pool, et olla kogu aeg valmis, kui selle trenni ja sa pead peale trenni tegema mingid ravisid, olema kogu aeg, olema selles spordis sees nii, noh, 24-7 põhimõtteliselt, et see on selline asi, mida on raske kirjeldada, aga samas nagu see on üks, ma arvan, põhi asju, mis nagu mind on viinud kõrgele kindlasti, et olla nagu füüsiliselt, nagu mentaalselt just kogu aeg olemas ja valmis, mis iganes raskused sulle teele tulevad just. Just no ongi näiteks see, et no kaks aastat järjest ma suutsin suvel oma ühe pöia nagu luus on pöia luuli nagu katki, aga suutsin sellega võistelda ikka, et ma arvan suuremas osas sportlased ei oleks seda, me ei oleks nagu teinud, et ma ei ütle, et ma nüüd olen mingi tugev mees, aga lihtsalt minu jaoks oli lihtsalt see, et ma tahan võistelda, ma tahan nagu näidata ja ma olen aastaid selleks treeninud, siis miks mitte, et jah. Aga kuidas, ma kuulen siit, et tegelikult see on lapsepõles kaasa saadud harjumus on ja me kohe läheme sinna lapsepõle juurde ka, et kuidas su päev nagu praegu välja näeb? Kas sa oled tänaseks juba trenni teinud? Täna on pühapäev, õnneks pühapäev on taalist puhkipäev, aga no. minu nii-öelda trenn ka on ka nii-öelda kõigasugused ravitegemised ja kõik keha valmis panek järgmiseks päevaks. Ühesõnaga, ma arvan, mina peale seda meie kõnet nii-öelda, ma kindlasti lähen tegema mingid asju, mis 2-3 tundi võtab aega, et mu keha oleks valmis järgmiseks päevaks. Et minu treeningpäev, ütleme niimoodi, näeb välja ikkagi 2-3 tundi treeningut, siis ma olen 3-4 aastat tagasi, ma võtsin sellise plaani, et ma ei hakka 2 korda päevas treeni tegema, kuna see on natukene liiga nii-öelda raske selles suhtes, et kui sa hommikul teed treeni ära, siis see uuesti kokkuvõtmine õhtuseks treeninguks, ma ei näe nagu vajadust, ma pigem teen hommikul natuke pikem, ma võtan sellised pikemad pausid ja keha on kogu aeg soe ja valmis, et siis kui sa nagu see 2 korda päevas teed, siis minusugusele on juba see, et ma ei näe nagu vajadust sellel, ma teen pigem nagu rahulikumalt hommikul ja kvaliteet üle kvantiteedis on minu põhilause, võtaks niimoodi viimased 3-4 aastat, aga ja siis peale seda ongi, et õige toitumine, väike selline lõununi, siis teen reaalselt, ma arvan, 2-3 tundi iga õhtu mingid, kas teen kompressiooni alanõusid, siis teen mingid masineid, mis ühesõnaga mul on nii palju igasugud vidineid, mis aitab mind hoida keha tervena ja valmis järgmiseks päevaks, et seda ma nimetan ka treeningu üheks suureks osaks ja seda ma arvan paljud sportlased vaatavad võib-olla isegi liiga nii-öelda üle puusa, et seda see on väga tähtis osa minu sportlasteel. Ja sa kõik ise tead, kas sa oled ise välja uurinud, mis on hea süüa, mis harjutusi teha või sul on iga asja jaoks nagu see juhendaja või treener olemas? Toitumise osa peal tegelikult jah, ma 2017 kuni 19 ma õppisin isegi siin toitumistervise akadeemias toitumise tervise nõustamist, et tegelikult see oli üks põhjus enne seda ma nagu väga ei olnud teadlik asjadest. Ikka noh, oled kuulnud, mis on nagu nii-öelda tervislik toitumine, aga siis ma sain rohkem nagu aindu, kuidas süüa, mida süüa ja see kindlasti aitas mind kaasa ka, et kuidas olla valmis, kui nagu treeningud lähevad raskeks, et kas toitumine on õigel teel ja nii-öelda kas minu kaloraaž on selles suhtes õige, et ma mingitel aegid kindlasti sõin natuke vähem, võib-olla sõin liiga üle, aga pigem oli see probleem, et ma sõin natuke vähem isegi kui vaja oli, et siis see on ka tegelikult keha annab järgi, kui ei anna piisavalt kütust nii-öelda kehale, et aga ega mul selline tugisüsteem on ikka kõva, et mul treener Ameerikas ka ikkagi väga, väga hoolas vaatab, et ma nagu ikkagi, noh, ta teab ka, mis jamad mul selle pöiaga on olnud, siis ta üritab ka mulle sisestada, et ei tasu nagu üle teha või nagu ei seereid niivõrd paljuks panna, et pigem natuke vähem ja
võtta kokku igasugused nendeks 9-8 korraks või mis sa teed trennis, et mul on nagu inimesed ikkagi kõrval, kes hoiavad mind ree peal ka. Noh, ise olen ka aastate jooksul ikka nii palju õppinud, et olen nagu keha tunnetama hakanud ja mis mulle toimib ja mis mitte. Ja kuidas sa mentaalselt sa siis kõige sellega toimud? Kas sa käid regulaarselt, kellegiga räägid, mida keegi psühholoog või terapeut või kuidas see pool on kaetud? Jah, mul tegelikult, ma olen mõelnud küll psühholoogi või terapeudi peale, aga ma olen olnud juba oma naisega koos 4 aastat ja mina ütleks ausalt, et ta on minu psühholoog, et iga päev, kui mingi probleem on või no selles suhtes mingi mõte, et siis ma temaga räägin ja ta alati aitab mind kuskile kuidagi suunata väga headele teedele ja kuidas olla positiivne ja kuidas olla enesekindel just, et minul see enesekindlus mingitel hetkel on ikka vajak jäänud igas mõttes, et tema aitab selles osas ikkagi väga-väga hästi ja oskab mind, nii-öelda, kus ma ütlen, oskab õigetele punktidele suunata või punktidele vajutada, et mind hoida enesekindlana, hoida mind tugevana mentaalselt ja nii-öelda positiivsena, et ma ütleks, et jah, minu naine on nagu selles suhtes kindlasti selline psühholoog mulle elus, et mis on nagu naljaks öelda, aga nii on. Väga vägev ju, et sul on selline tugi, noh, kohe igapäevaselt on just, just, täpselt. Aga kui sa nüüd ärkad mõnel hommikul üles ja üldse ei viitsi ja ei taha ja mis sa siis teed, kuidas sa ennast üles motiveerid või sa vahel teed, siis okei, nüüd ma lihtsalt tunnen, et ei jaksa üldse ikkagi puhkan. See minu puhul on see, et motivatsioon on üsna nagu on olemas kogu aeg, aga no, nii-öelda kahe otsaga asi, et ma ütlen, et motivatsioon on enam-vähem olemas, aga kui see nii-öelda motivatsioon natuke langeb, siis minu kõige parem reegel ongi see, et kui sa suuda olla, kui distsipliin on paigas, siis see motivatsioon ei ole vahet. Kui sul on siis distsipliin, et sa lähed kella 11. trenni, sa lähed lihtsalt ja sa ei pea mõtlema, et oh, mul ei ole täna tuju või ei viitsi või sa lihtsalt lähed. See ongi lihtsalt puhtalt robustselt lähed trenni ja on korras. Sa võibolla, kui sa lähed trenni, siis sa võibolla ei peagi tegema sellid asju, mis sul treenik kavas on, aga sa lähed tegema mingit ikkagi teatud sooritust, võibolla teed vähem ja ongi korras, aga kõige tähtsam ongi see, et sa oled distsipliinis, et sul on näiteks mingi kell ajal, sa oled plaani paika pannud nädalaga enne seda, et sul on sellel ajal treening, sa lihtsalt lähed. Sa ei pea mõtlema, et täna ei viitsi ja siis lihtsalt jäädki koju ja puhkad. Ma arvan, see sobib ka iga tava nii-öelda elu inimesele, et kui sul on nii-öelda peale trenni, lähed, sul on nagu mõttes, et ma lähen jooksma, hommikul mõttesid seda, aga kui jõuad koju, sa oled nagu väsu ja väga ei viitsi, aga siis ongi see, et sa oled juba selle plaani ette pannud, et sul on see distsipliin olemas, sa lähed ja teed ära lihtsalt ja sa ei peagi võibolla tegema mingi maksimumpingutust, lähed teed lihtsalt natukenegi ja see on mul ka samamoodi, et ega mul mäletan, kui ma maandusin 4 nädalat tagasi, 3,5 nädalat tagasi, aga mul oli selline see jet lag, nii-öelda, ma ei oska öelda, mis see eesti keeles täpselt on. Just, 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 just. Et ega mul oli ka niimoodi, et ma väga ei, ma ei tundnud, et ma tahaks nagu minna trenni, sest ma olin unes ja väsinud ja aga läksin trenni, tegin väikse soojenduse, oli küll plaanis igasugused muid asju teha, tegin soojenduse, tegin mingid imitatsioonid, mida vaja, et kerge jõu ka peale ja siis ega sai vähem midagi tehtud ja tänu sellele, et selle vorm nii-öelda ei kao ka, kui sa suudad natukene alati ennast töös hoida, et see on kindlasti üks asi, alati see ongi. Motivatsioon võib kaduda, aga distsipliin, kui distsipliin on olemas, siis ei ole vahet, kas motivatsioon kaob mitte. Mul hästi meelib, et sa ütled seda, et kui sa tead, et kell 11 on trend, siis sa lähed, sa siis enam ei mõtle, sest just. Mida ma enamus inimestel näen, et nad hakkavad siis veel ümber mõtlema, kuigi neil on just kui otsus tehtud, aga siis nad hakkavad nagu ennast sellest nagu välja rääkima. Nii, et no, just, just. Ei, kuhugi on ju meid. No, aga läheme nüüd sinna tagasi, kui sa olid ikkagi väike poiss on ju. Kas ema siis viisid seda trenni? Noh, sul on täht sportlik pere on ja kas see oli nagu hästi loomulik, et noh, minule näiteks kunagi ütles gümnaasiumi lõpetas keka kehalse kasvatus õpetaja, see on minu ema, ma lõpetasin teise kooli on ja kui teil sünnib laps, antke talle ikka see pall kätte, no, mul on siia maani see meeles ja loomulikult ma olen oma lastes seda spordipisikut nagu tekitanud ennast liigutada, ise olen ju selle lapsena saanud ja kuidas sul kõik see nagu alguse sai ja siis veel üks selline küsimus, et
mis on see hetk, kus sa tundsid, okei, ma nüüd tahangi päriselt see sportlane nagu olla, noh, trenni me võime ju kõik lapsena ju teha. Et kas see, kus vanuses, kes sind siis trennis ja kuidas sa kõik sellele lainele said? Ja esimene sport oli mul jalgpall, siis läksin kergesti juurde, aga ütleme niimoodi, mu isa oli päris kõval tasemel Eestis ikkagi keskmaajooksja ja ta käis kunagi ikka paljudel rahvajooksudel ja no, ema käis koos siis. Ja siis ikkagi me käisime ka koos ja siis sai need lastejooksud kõik joostud ja mul nagu see jooksime tuli päris hästi välja tegelikult. Vennal samuti, et siis meil nagu joosta meeldis hästi aktiivne olla kogu aeg. Ja sellepärast me nagu vist jalgpallitreeni läksime, kuna lihtsalt see väsitas meid ära natukene ja sai nagu natukene... Oli kodus lihtsam teiega. Ei, absoluutselt, aga meil oligi niimoodi, läksime peale kooli trenni ja õhtul tulime, et siis ega väga, väga nagu vanematele ei pida, ei olnud väga sellist, ei olnud raske meiega, et pigem oligi see, et kui söök oli laul, siis me olime rahul. Mm-hmm. Et kogu aeg olime nagu aktiivsed ja olime õues ja selles suhtes põhi oli see on päris hea tänu sellel lihtsalt meile meeldis olla aktiivne ja no, meil oli sellised, noh, mõtlen vanemad, kes paps jooksis väga hästi keskmaajooksu ja isegi emal oli kunagi ikkagi, ta oli ikkagi kõva nii-öelda, tegi ka mitme just, et siis selline pisik oli meil sees ja kogu aeg meid veeti ikkagi igasugused rahvajooksudel, et siis jalgpalli see mängitud, jalgpalli meeldis, aga mingi hetk lihtsalt kuidagi see individuaalsport, no ma olin noor, aga ma ütlen, et ma nüüd sel hetkel tundsin, et individuaalsport on minu jaoks, aga ma ei tea, kas oli 6-7 klass, ma hakkasin rohkem nagu kergejõustikuga tegema ja lõpetasin nii-öelda jalgpalli ära ja siis tulin 9. klassi Audentesesse, kus siis olin nii-öelda täitsa mõtetega selle peale, et tahaks nagu kergejõustiku teha niimoodi. Ma ei mõelda, et ma võin olla kuskil maailma tasemel kunagi. Ma mõtlesin lihtsalt, et kergejõustik on äge ja tahaks selles spordis natuke olla. Ja siis ütleme niimoodi, et kõige rohkem hakkasin mõtlema selle peale, et ma võiks hakata 10 võistlejaks natuke nagu kõrgem tasemel. Oli peale 2015, kui ma U23 EM-il võitsin pronksmedali siin kodupubliku ees kunagi. Et siis peale seda mõtlesin küll, et siin on täitsa nagu midagi on minus, mis võib isegi, ma võin kunagi olümpial käia ja võin MM-ile minna, et ma ei mõelda, et ma võin kuskil medalit võtta otseselt, sest see summa ei olnud küll selline, millega võiks kunagi medalit võtta, aga ma nägin, et minus on mingit potentsiaali, et võiks rohkem pühendada sellele alale. Aga siis, kas ikkagi oli see unistus su sees, et tahaks nendele tiitlivõistlustele? Kas see oli nagu see natuke selline eesmärk, et mille suunas minna? Jaa, ikka, muidugi. Et, mõtlen nagu Erki Noot sai kunagi vaadata, aga kui ta Sydneys ikkagi selle kulla võitis, aga siis ise oli köö telekes ja selline see emotsioon ikkagi teissugune, kui saada oma riigisportlase eest ikkagi või noh, üle uhkust tunda ja ja mul oli, noh, ega ma ei mõelda, et ma võiks olla kunagi olümpiakullal või kohatselt selline mõte ei olnud, aga pigem mõtlesin, et päris äge oleks kunagi esindada Eestit kuskil ja nii-öelda samamoodi kuski keegi pere, mõni pere vaatab samamoodi mind telekast ja selline tunneb uhkust, et see selline nagu mõte on alati mu kukles olnud, et see oleks päris äge tunne ja ma olen peale seda just Müncheni EM-i oli ka nii palju ikkagi pered ja pered on tulnud, et me olime lastega telekes ja tundsime uhkust ja see tunne on minu üks kõige nagu vingem. Ma saan küll sellest spordist nagu emotsiooni ja mulle meeldib siis ja ma armastan seda sporti, aga see järelega on, kui ma kuulen, et inimesed vaatavad mind, tunned uhkust ja kuidagi ma olen noortel isegi eeskuju, see on minu üks nagu kõige ülim selle spordi juures, et ma saaks kuidagi olla eeskujuga noortele. Ja see just nagu ma arvan mind, kui ma olin see ütleme, 22-23 aastan, siis see mind köitis kõige rohkem, et ma tahaks olla kunagi noortel lihtsalt eeskuju. Ma ei tea, miks mind see köidab, aga see on nagu minu jaoks isegi suurem väärtus kui mõne medali võit, et lihtsalt olla kuidagi moodi noorte eeskujuks, et noored läheksid ka kergestiku juurde rohkem. Mm-hmm. Mis on kui kift? Aga see... Kui me veel selle, noh, et totaalselt kindlasti oledki on ja noh, eriti veel need eelmise suve võistlused seda minu jaoks nii palju näitasid. Aga kui sa nüüd olid seal Audentes, siis sa olid kodus teemal juba on ja elasid, kolisid Tallinnasse seal ühikasse suure tõenäosusega on ja
Kas seal tekkis ka ikkagi mingid hetked, aga ma üldse ei taha seda trenni teha või neid võistlusi või tuli see ikkagi noh, hästi loomuliku rada pidi sul, et mõndadel on mingi hullud lood, et kuidas nad vahepeal loobusid ja tulid tagasi. Kuidas sul ikkagi see siis läks, et jah, okei, nüüd me siis teeme 10 võistlust ja nüüd lihtsalt lähen, ja kui kõik tundub nagu nii lihtne üle, pool mingid kivisi kände, midagi teeb alles. Ütleme niimoodi, et see üleminek, just minul oli kõige raskem üleminek see, et mul treener vahetus ja treener läks ikkagi väga karmiks mul, et mul oli kõik valesti ja see oli, mul oli ikkagi, ütlen aastat, ma olin üsna nagu pehmo selles osas, et ma ikkagi nutturi kurku vahel, kui ikkagi väga karmid sai öeldud, aga samas ma ütlen aastat, see pani mind mõtlema ja pani mind ikkagi, pani selle nii-öelda, ma sain nii-öelda natukene meheks peale seda perioodi. Et mu treener Sven Andres, ma alati ütlen suured tänud talle, kuna ma arvan, ma reaalselt ei oleks ka siin sportlasena, kuna ta pani mind konkreetselt paika mingitel momentidel, mis on väga õige ja ma sain hea karastuse sealt. Et, mul ei olnudki kusjuures väga probleeme sellega, et ma olin vanematest eemal. Ma teadsin, et ma saan rongiga üsna lihtsalt vendra minna nädalavahetustel ja see on korras. Et, mulle mõnes mõttes isegi meeldis selline oma ette olek ja sain üsna hästi hakkama. Et, aga enne neid probleeme on olnud niivõrd palju nii, et see ma võingi nagu rääkima jääda, aga kõige nagu selline raskem periood võibolla oligi see, et kui ma kooli lõpetasin ja siis hakkasin täitsa üksind elama nagu korteris, et siis oli nagu üsna nagu keeruline, kuna Audentes oli kogu söök laua peal ja kõik see oli korras, et see oli juba siin asjad nagu ehkki peab süüa tegema hakkama ja hakkab nagu elu elama, ei saa niimoodi, et lihtsalt istud maas ja lähed ühike sööklasse, sööd kõudees ja oled naudid nii-öelda elu ja saad sporti teha. Et minul nagu trenni tegemine ei olnud kunagi probleem. Ma ei ole mitte kunagi sellist asja olnud, et mul ei ole tähendab kunagi sellist probleemi, et ma ei viitsi trenni minna või ma ei taha trenni teha või ma ei taha paremaks saada. Mul on alati see olnud, et keegi ütleb, et selle on treening, ma olen kohal. Mul on korras selles osas, et pigem lihtsalt need üleminekud, elufaaside üleminekud, mis on nagu, ma arvan, normaalsed, nendel momentidel on vist kõige nagu nii-öelda raskem olnud ja aga nendest on ilust üle oldud ja nüüd mõtlen Ameerikas ka minna, siis see etapp, mida ma tegelikult isegi Audentides olin ja siin üksinde elades Tallinnas oli niivõrd palju lihtsam oli Ameerikasse minna tänu sellele ka, kuna ma teadsin juba, et ma olen nagu perest eemal ja ma olen nagu enne hakkama saanud ja ma saan ka nüüd hakkama, et jah. Ja samas oli see pere tugi ka kogu aeg on ju olemas, et sa oled seda ju ka siin juba ütelnud. Jaa, absoluutselt, jah. Kus see Ameerika siis tuli? Mul oli, kas see oli 2019, ma treenisin juba üksinda Eestis olles. Ja mulle isiklikult väga meeldib, kui mul on selline kas või üks või kaks treenipartnerid, kellega ma saan koos teha mingit teatud asju. Ma olen ikkagi selline natukene selline sportlane, kes vajab kellegi, noh, mitte jutustamist, vaid nagu natukene sellist paremat melu ja tuju trennis, et üksind on selline natukene nüri ajamine ja siis oligi, et sai pool, no tõenäoliselt aasta aega sai üksind treenit ja siis ma hakkasin otsima kuskil mujal treening gruppi. Algselt ma tahtsin tegelikult minna isegi Saksamaale, kuna Saksamaal tuli maailmeistriks tol hetkel Niklas Kaul ja alguses mõtlesin, et läheks prooviks tema gruppi, aga siis ma natuke rääksin temaga, küsisin, mis plaanid enam vähem tal on, et mulle mingid teatud plaanid mulle väga ei sobinud tema treeningutes ja siis hakkasin otsima mujale ja ma leidsin Ameerika, see oli, mis on oli nüüd, kolm-neli eestlast oli ees, see on ülikoolis ja siis võtsin treeneriga ühendust. Ja põhimõtteliselt nii oligi, et võtsin treener oli nõus, pidin hakkama oma viisasid taotlema ja sellega läks muidugi, see oli täpselt korona aeg ka, et siis see viisade taotlemine oli üsna pikaldane, et mul siis on 7 kuud läks kokku aeg, et viisalt see saada, et aga lõpuks sain viisa kätte ja läksin Ameerikasse, et selles suhtes mul oli nii küll neiu nii-öelda, ma olin nii-öelda tüdruksõber oli seal, aga see oli, kus ma rääksin ka temaga, et ära nagu mõtle praegu selle peale, et oh, nüüd sa tuled siia, see on nagu õige otsus, et pigem mõtle selle peale, et sportlase tee on nii lühik, et tee see otsus, mis on kõige nagu mõistlikum sulle ja mis aitab sul paremaks saada ja siis
aga no vaata, see oli mina ütlen selline naljakas võib öelda selline nagu boonus, et ta oli ka seal, et sai seda nagu kuidagi ühildada ja ma ütlen ausalt, see oli nagu väga hea otsus, kuna nüüd mul on selline situatsioon ka seal, et ma saan treenida hästi, ilm on hea, naine on seal, et kõik on nagu selles suhtes minu jaoks väga hea. Aga sa läksid sinna siis nagu ülikooli või sa läksid siis treeninggruppi? Ma läksin treeninggruppi, aga ma hakkasin ülikoolis tegelikult nagu natukene nii-öelda, ma ütlen jutumärkides natuke töötama, et ma olen praegult ka vabatahtlik nii-öelda abitreener seal, et noh, nüüd mul on teine treener, kes 2 aastat nagu treenerid muutusid seal, siis nüüd mul on suurem rõhk küll treenimisel, et või tähendab õpilaste treenimisel, et käin võistlustel kaasas, aitan noori sportlasi, et see on päris vinge, et mulle see osa ka täitsa meeldib. Mm-hmm. Me hakkame vaikselt neid otsisi nüüd kokku tõmbama, et mis on midagi, mis sind nagu veel väga inspireerib või nagu on, jah, mitte võib-olla eeskuju, aga selline, mis paneb sul nagu hästi silma särama. Kas see nüüd ongi see, et sa näiteks saad järgmisele tiitlivõistlusele, on see, mis asi see veel midagi sinu sees sellist on? Võib-olla mingi muusikas, võib-olla täiesti midagi. See on päris hea küsimus, kusjuures. Mind, ma arvan, sellist, kuidas nagu rõõmu tekitaks kõige rohkem, kui ma saaks imelik öelda, aga valuvabalt sportida ja nautida seda nagu treeni tegemist isegi natuke rohkem ja see võistlemise osa, et ma olen enda mõistes ikkagi rohkem saavutanud, kui ma olen oleks noorene isegi unistanud, aga see ei tähenda, et ma nüüd olen nagu, et ma see on juba kõik minu jaoks, et kindlasti mul on suuremad isegi sihid selle paari aastaga, mis ma veel kindlasti tahaks sporti teha, aga mind lihtsalt toob alati see naeru suvile selline mõnu tunde tekitab, kui ma saan tiitlivõistlusel kindlasti minna ja Eestit esindada ja teha seda, mis on ma kõige rohkem armastan reaalselt. Ehk siis 10 võistlus just nagu elumõttes, et siis kui ma suudan seda nagu nautida seda protsessi, siis see on minu asi, mis mulle kõige mind igapäevaselt takka nii-öelda kuidas ma ütlem, nii-öelda mind utsitab paremaks. Või, jah, just täpselt, et jah, see, ma ei oskagi vaata, see 10 võistlusega on hästi naljakas asja, et see emotsioon on niivõrd teistsugune, seda ma arvan üksikalana sa ei saa seda kätte, see on nii raske sõnadest jälle panna, et ma tahan seda jälle uuesti tunda, seda, mida mõnes tundsin, ma ei nagu peale odaviselt ma sain alles aru, et ma võin medalil minna, tegelikult enne seda mulle lihtsalt, ma olen võistlen, naudin seda melu võistlust, et ma tahaks seda nautida, tahaks lihtsalt, et tunda ennast nagu hästi, et mille nimel ma olen tegelikult 10 aastat, üle 10-15 aastat nagu trenni teinud, et see on ju meie pidupäev, et treenimine on nagu lihtsalt tore tegevus, aga võistlemine on selline ikkagi pidupäev. Nii huvitav, et sa tood selle välja, et tegelikult lõpp, noh, nii paljud asjad taanduvad sellele tundele, et tegelikult kuidas me tahame ennast tunda selle nimel, et sa ju tööd enne teed. See on nagu sõltuvust tekitav natuke, no mõtlen, et nagu et nii on, et mina olen natukene nii-öelda sõltuvuses sellest enesetundest ja emotsioonist, mida ma suudan endale tekitada võistlustama. Mm-hmm. Aga kes me siis ei oleks selles sõltuvuses, et me tahame ennast hästi tunda? Mina arvan, et see on väga hea asi, mida endale juurde luua. Muidugi mul teeb pähe nii palju küsimusi veel igasuguse võistlustega, aga tead, ma jätan need praegu ikkagi küsimata, et ma vaatan korra, kas siin on keegi midagi tahtnud küsida, viskan korra pilgu peale. Keegi ütleb, et seda on näha, et Janekile meeldib rahvaga suhelda ja neid kaasata. Sa oled nüüd Eestis ka tegelikult põhjusega, eks? On sul siin nüüd mingi võistlus tulemas? Jah, on järgmine nädala vahetusest kindlasti kõik, kellel on jaksu, kellel on viitsimist. Kadriorus Tallinnas on Eesti meistrivõistlus, et seal on selline viimane võimalus MM-i pilet lunastada. Et kuigi ma vist kuulsin ka seda, kui inimestel ei ole aega viitsimist selles suhtes, saab ka muidugi Delfist või kuskil näitab otsa ülekanne, et võib sealt ka vaadata, et kindlasti mul on selline vorm on täitsa okei, nii et ma loodan midagi huvitavat ka pakkuda jälle inimestele, et saaks MM-ile pealikki ja
et ja selles suhtes see on põhieesmärk ja siis peale seda on nii-öelda järgmine põhieesmärk on MM-il võistlustest. ja see on siis nüüd laupäev pühapäevane Eesti Just, meistrivõistlused just, täpselt nii. Kadriorus ja MM on siis augustis. Augusti lõpu, viimased kaks päeva on meil siis äkki, ma võib-olla valetan 26-27 august. Kuskil seal. Igal juhul põidled pihku ja kes on ju Tallinnas. Ma kohaks peab oma kalendri peale mõtlema, et kus ma olen laupäev pühapäev on. Et Viljandis on folk, aga ühe päeva võib olla folgil, siin neljapäev reede või kaks päeva. Võib ka otseülekandes vaadata peas, et... No, igal juhul. Mina soovitan küll, kes te vähegi nagu olete ja teile on paljude suve kontsertidest ja festivalidest on ja siia ma on, et minge Kadriorgu, et see on tegelikult, see on väga-väga kihvt kogemus ja see minu arvates, noh, kui mina olin seal olümpiakülas, seal Münchenis, me ööbisime ju ka seal samas kõrval hotellis, ma käisin igal hommikul jooksmas, kuigi ma olin ulme väsin, märksin, et webinar. See energia lihtsalt, sa lähed lihtsalt jooksed ja siis sa oled seal olümpiaklas, seal oli nii palju, kes need jooksid on. Just, just. See lihtsalt, see on nii kift, et isegi tegelikult kui telekast vaatad, siis sa tunned, okei, okay, nii, kus mu trenni riided on, ma lähen nüüd ka välja, et see on hästi inspireeriv. Ma olen hästi tänulik, et sa nagu pakud seda mõnusat emotsiooni meile. Ja viimane küsimus nüüd, siin üks, kaks harjumust iga päev, mida sa nagu kindlasti teed. Üks harjumus on kindlasti, et olla kehaliselt aktiivne, et ma arvan, et see on igal inimesele tähtis, ma olen, kusjuures on ka huvitav see, et minu puhul isegi, kui ma teen sellise puhkepäeva või isegi kaks puhkepäeva, ütleme, kui on vajadust, siis ma pean mingit füüsilist tegevust tegema, kuna ma lihtsalt, mu aju vajab mingit liikumist, reaalselt on see, et kui ma istun ja ei tee midagi, siis ma tunnen, et ma lihtsalt nii-öelda aju kängub nii-öelda või noh, läheb väiksemaks ja ei suuda mõelda, kõik on nagu, aga kui teed väikse liikumise, lähed kõnnima, lähed kerget sörkima, aju on nagu, sa oled täitsa teises maailmas kohe nii palju mõnusem olla, sa suudad palju produktiivsem olla, et minu lihtsalt alati asi on see, et midagi füüsilist teha ja mitte, sa ei pea mingi maksimum pingutust panema, sest minu kõndime ole mõnus, et selles suhtes see on alati mu üks nip, mis aitab mingi, ma arvan, tavaelus isegi, et olla palju produktiivsem oma tööalaselt. Teine on oska ka puhata. Et kõige huvitav on see, et inimestele meeldib tegelikult natuke üle ka töötud. Ma olen ikkagi siin Eestis sellest aru saanud, et võetakse liiga palju tööd ja seda puhkuse momenti ei jagu. Et isegi noh, ongi nädalavahetus, enamasti võiks ikkagi olla selline, kus ikkagi lased tööst täiesti, või noh, olene muidugi inimest, mõnel on võib-olla see puhkev moment mingi teistel päevadel, aga ütleme niimoodi laias laastus kõige suurem aeg on ikkagi, või puhkamiseks on nädalavahetus ja sellel ajal ei suuda ka puhata ja oled ikkagi töörutiinis, siis see mingil ajal lööb välja ja su keha ei jaksa lihtsalt. Sa võid noor olla mingitel momentil, see on okei, aga kui sa vanemaks saad, siis see keha lihtsalt annab järgi ja sa ei jaksa. Ja oskus puhata on, ma arvan, sportlasel on ka samuti, et neil kõigile meeldib treeni ja hullud teha, aga puhkus on ka treeni osa ja see on ülimalt tähtis tegelikult, sest puhkusega keha areneb, su lihased arenevad tegelikult, mis ongi huvitav, võib-olla inimesed ei tea seda, aga nii on ja... Jah, ma arvan, need on kaks kõige sellist punkti, mida ma oskaks kõige paremini soovitada, mis on naljaks, üks on püüsine tegelikult teine puhkamine, aga nii on, just, aga nii mirvates on, et tuleb seda nagu balansi viia nii-öelda võimalik palju, et aga jah, need on minu asjad, ma lihtsalt toon puhtalt enda vaatevinklist, mis mina tunnen, et tuleb olla aktiivne, siis aju töötab, aga samas kui tuleb seda töörutiinist välja minna ja puhata ja lasta selles osas täiesti välja puhata ennast. On tore seda kuulda, sest paljud sellest räägivad, aga nüüd kuuled nagu otse allikas, kes nagu päriselt ütleb, et aga tegelikult nii ongi.
Aitäh sulle, Janek, et ma lasen aitäh sullegi . edasi pühapäevaga ja ma tõesti olen nagu päriselt hästi tänulik, et sa tulid rääkima, et minu jaoks nii paljud küsimused said vastused ja võib-olla näeme seal Kadriorus nädalavahetusel ja vinget võistlust sulle ja aitäh aitäh kõigile, sulle , kes kuulasid. aitäh , väga-väga meeldiv oli , kusjuures ma vabandust , juba segasin vahele , aga väga-väga meeldiv oli samuti , nii et ilusat pühapäeva jätku . Ja tšau! tšau .